kisa. Hambai, chini media takhuk chwngno. Chwng tini oro phaimani hinkhe thangnai 5 tarigo kaisa gotona wngkha bus gari o, abo pura chwng social media o nukkha. Hinkhe abo chwng chini bwrwi bwsarok, bo jesa phano jati wngwi tongthung. Chwng jat bai ya, bwrwi. Bwrwi rok insecure chini Tripura rajyo o. Bus o kakhai bo wngo, auto kakhai bo chwng kosto wngo. Hinkhe aboni bagwino chwng tini chini SP, West SP, borom gwnang Kiran Kumar sir bai chwng bini thani appointment nawi bono chwng kaisa obono saka je chini Tripura rajyo o crime bariwi tongkha, abono domon khainani bagwi nini thani chwng request khaio. Chwng TWFSA, Tripura Women Federation, chini kortoibo tongo, chwng bwrwi wngwi bwrwi rokno chwng kaham khaiwi o thanglaisu khaimanani chini oro Agartala sohoro. Tripura ni rajdhani Agartala. O Agartala o chwng tini chini cherai rok school o porina nango, college o porina nango, university porina nango, tuition thana nango. Chwng buma bupha logi ri tongmaya sob somoi. Emonki cherai rokno tamsa chwng bwrwi, chwng tabuk boyes wngwi thangkha, chwng phan chikiri ma chwngcha. Tabukni je poristiti. Hinkhe obo jehetu chini swarashtra doptor tongo, police department tongo, chwng bini thani o chini sanani odhikar tongo. Aboni bagwino chwng request khaikha je chini Agartala sohor tai Agartala sohor simi boya sara Tripura rajyo o no bwrwi rok thanglaisu wngthini o kuno osubida wngya twi khaiwi norok naichomdi nongni doptor, swarashtra doptor, emonki police prosason, abono chwng kaisa likhito bono rikha. Hwnkhe tei 5 tarigo je gotona wngmani, khoroksa bwrwino je obo hai gotona chwng viral bukhuk bai sanani lachio, hai phano joto nugo video o, abo o borok romjakha hinwi chwngno saka tabuk chini SP West ni, belai chini police department no chwng hambai ma yapharo. Hai phano chwng abo bai thagwi thangkha hinwi uansugwi maya, poroboti next time obo hai ta wngthun hinwi no chwng tini bini thani o kaisa chwng likhito bono ma rilaikha. Abono chwngno asas rikha bo ao. Chwng nainai, crimes jahate chini Tripura o ta wngthun, abo chini joratwi chwng chesta khlainai hinwi bobo chwngno kok rikha. Sabo sabo manjak oro? Oro tini chini TWF ni Central Advisory Committee ni chairperson borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia. Ang to president, ani GS khoroknwi tongo, borom gwnangjwk Urmila Debbarma, borom gwnangjwk Energy Devi Tripura, secretary tongo borom gwnangjwk Julie Tripura Debbarma. Aswkno chwng.